I'm wondering what the maximum speed this will be. Guys, Why do you think everybody's there? Okay, land on the 6th floor. Yeah, because it's Calvin, we're on time. Hello. Yeah, you know the 14th time. Finish it. Oh, sorry. Attends, je passe toi. Oh my god, that thing is so big. C'est pas sérieux, Harry, il y a ses jumelles pour regarder ça, lui. No stress, pilot. If contacted by MLI, please forward the call to LNR, who will speak to the client about the migration of first immediately. The Airbus. Reste là, moi, ça. Non, mais c'est vraiment... Sur ce link-là, t'es dans votre shop, dans ce que je te montrais, Amboval. Donc, Amboval, call this link, ça va t'amener sur la suite. Puis t'as tout un box avec des questions qui sont demandées par le client, et sur l'impression qui n'a pas été traitée avec justice, peu importe, t'as un numéro sur lequel tu peux contacter par rapport à... Oh man, this thing's sweet! Look at the wing in the back. Tu peux aller voir, repérer les termes et conditions du contrat. Ça reste la même compagnie qui ont le dédommagé à la Check la boucane! Holy cow! Traffic started already.